takam so. Sé ngoluk mobí so, dura dura sé, ko ngoluk ngasodé para. Hello, Mising réngam, kumríksudung Digonto Badgi YouTube channel kané takamém. Aru nolu nischoi thumbnail dém na title dém kala kindu pabo. Aroké biheke ngoluké sémpido airém ngoluké biheke ain kati ma kídído ngoluké Mising film lendak. Aro Mising film kídídé ajikali aipé aipé kangkan kangkanpé shooting dak. Émdo ngoluké ngasod air émnam film dém ngoluk Chaiduar Mahavidyalaya auditorium lo iyé. Édémíng ajjouko kangkapé gíyé aru séko sékom ríksula kapé kapé luposuyéji aru nolu end of video sém skip mapé katoka. So guys, finally ngolu silo Mising ngasod air film dém ngolu kangkolo gídala silo ngoluk ajon aru Dipen Kamal sin silo, actually bí video ngém kanggela kindung, aru supak Pranjal ké aru bí video ngém moka, eta silok longosé ngolu Mising film ko dung émna, aru bihoy loi aru aji kene onubhob? Kupasudung, ngo Dipen Kamal, Insana ko YouTube channel. Ngo aipé mépodung asin sé, aroké silo ngo বৰ বেছি include latomang, কিন্তু যিমান পাৰোঁ ngo সহায় কৰিবলৈ আহিছোঁ aru silok longosé. Aroké excited nam ngok এটাই কাৰণ, ngoluké Dinesh Kaman ké cinema ngé. Cinema to airupé kapodo, aroké ngoluké Gohpur sokké dekko artist dung, itu ta ngokké 2 নম্বৰ মানে excited কাৰণ aru. Aroké appíng Mising réngam sé cinema sém akuali langka, kabi langka émna ludung. Kama ra baru kadak pison nolu ngo lubikupé review dém, kabi dakan kabi mangan. Appíng Mising sé cinema sém kabi langka émna ludung. Kumríksudung takam Mising réngamém, so, sopé ngolu aipé mépodung, ngolu excited ngolu, aké mane cinema do, ajjouna role ko ibegla, ara so kangkolo gídung ko aipé mépodung, aipé excited. Aroké, oko okolo film sém langama so kapén duji, appíng contact la, so sém kabi langka, okolo idakom sida takam ré lak ko gíla kabi langka émna kupa. Kumpasudung, kumríksudung. Aipé réngama gorom dupai, ngolu gísaran tanam current ségom gadungku supak fan sin yapkangku, supak sinta lagi mabo. Cinema sém nolu kapai kadung song supak kédé nolu kap sango paya. Kapnam dé lenmada, supak kokké kahini ai sangoye. Nolu kolopé ngo asin asa ko seglík dan nolu kumpasudung. Nolu sémpé ngolum ayatíla dulang ngoluk cinema industry ngoluk sé cinema hilpi ngoluk hilpi kídí sé tural dunam légapé noluk support dém lagidung. Supak Gohpur sokké ngolukké anu anu kokonngé sésadung bulu sin acting moja molapla mosadung. Nolu appíng ayamolo bulu yamporaipa aru acting ila gíya. Aidom acting ém ibiya bulu. Aroké réngama, bojéko luge mabong kapéna nolu cinema sém kalil dung. Ngolu dialogue dém lul gímílo, agom dém lukap gímílo dekko air gípagiya. Émpidom réngama nolu appíng sémpé ngolum ayal lalang, sémpé ngoluk Mising cinema kídí sém kasi subolang, yamporo ngolu sé ngoluk Mising film industry sé motopé, mane biswa dorbar ngolu léngkan suladopé, nolu appíng sémpé ngolum ayang ko tolukla, sémpé support la, ngoluk cinema kídí sém kasi bilangka émna ngo noluk kolopé kumpa dubo. Sa réngama, Mising réngam! Mising réngam! Sa. Okko kapikanai, okko kapidun. Bolo, Darmi, tatduye. Nolu tada kapala tongdung, domna gípotoka émna luda, ngolu gamu. Okolok kabangé, gímang émto. Okom to. Sém kangki mane nolu. So guys, finally ngolukké Dinesh Kaman sir bí ngoluk Gohpur Chaiduar Mahavidyalaya Auditorium so gípíla dung, silo bík aipé kapo kangan dokopé Ngasod Air émnam film sém silo ngoluk ida Chaiduar Mahavidyalaya Auditorium so silo idung. Odokké bihekké Ngasod Air sé এনেকা এটা message দিছে, ধৰক ngoluk গাঁৱলীয়া সমাজত চলি থকা বা ngoluk গাঁৱলীয়া সমাজত kapé ngasodé mamorji, odok adharot sir bí kangkanopé motak video dém, odokké sir kapé nok video dok monam ajjak. Sir, channel sokké appíng subscriber lopé, followers lopé. Sé ngokké siniké Asarai cinema sé. Aru lupa kam lupa ulai, dolu lokké ngoluk okko masodé dudang. Ngoluk turra dudak takam so. Sé ngoluk movie so turra dudak sa ko ngoluk masodé padang. Aku dé nolu kapai pé, supak lubomang bajaga ko okailo, supak ida lubom nolu kam lupa ulai. Nischoi, nischoi ngolu kadung aipé kangkan nokopé ngolu bihekké দৈনন্দিন ngoluk চলি থকা ba ngasodé kapé adoji ba kapé imur gumur mílo kapé airokké ngasodé poridoji édém আধাৰত video sém bonai tak odokké bihekké ngolu idé kato supak sinda Dimple Doley baideu buisin. Édémípé appíng jega jega ngolu léngkanyé, édémípé appíng jodi ngolu Mising tani help mane sohai la, appíng kabi mílo aíké Mising asa gomnai, kabi mílo aíké mapé, édémípé appíng gíle na kabi langka mo, appíng kumpadung. Ngasod ayir film sé bihekké আজিৰ দিনত kapé taniyém lur lubar gel ngasodko amoroji তাৰ আধাৰত ভিডিঅ'টো বনোৱা হৈছে। Odokké idé gunda mílo appíng kinda acting dém ajak siné role dém oinopé latak. Odokké ké kai bísin kangkapé gurung kapé video. Odokké silok enei Mising ধৰক video kídí kapé idun. Sukké to prai ngolu kanu video lendakbo. Silo odokké no ngasod ayir film dém kangkapé gurung. Agot koroksin kasuma yar. Ngasod ayir cinema sém kapé katon silok film? Airup kaporo. Gorom dam na jak bilen do kapora, airup kapora.